Ahoi! Täna on siis 22. juuni, kedagi tööl ei ole, mina siis mõtlesin, et mul oli nagunii linna asja, et tulen teen natuke tööd ka ja kuna mul oli Joonasega kokkulepe, et vaatan tema GTR-i turbolaamiku seadet ja proovin siis seda natuke seadistada ja panna siis ta sõitma ennem kui Dünosse läheme, et ei raiskaks Dünos seda aega. Aga nüüd tulin siis auto juurde, vaatasin, aku oli nii kotis, kui kotis saab olla. Ja siis laadija ka voolu ei hakanud sisse võtma, siis võtsin selle trelli aku, andsin talle väikest voldi infot ja siis hakkas laadima, kes avastasin, et keegi oli jätnud sellel GTR-il tuled põlema ja sellepärast oli see aku ikka täitsa nulli läinud. Aga ma nüüd laen natukene ja siis vaatame, kuidas see aju seest või see soht välja näeb. Ega see turbolaamiku teema ei ole mul selline igapäevane asi, aga midagi pole teha, sellega tuleb ka tegeleda ja endale selgeks õppida, sest et neid autosid ja kliente nende autodega on juba oma jagu. Lähme autosse, vaatame edasi. Aega läks, aga asja sain lõpuks selle ühenduse tehtud siin. Siin oli mingi häda ja ma vaatan, siin on mingisugune veakood ka vilgub ees. Aga mis on probleemiks? Sellega ka tegelema. Ühesõnaga sõitma veel ei lähe, sest ma olen siin ikka päris mitu tundi nüüd jamanud. Aga ma saan nüüd akulaadi ära võtta ja siis endale siin selle softi lõpuks selgemaks teha, sest sellised asjad nagu turbolaamik tahab nagu pidevat näppimist saada, et oleks meeles, kuidas miski asi käib. Ja nüüd suure tõenäosusega ma lähen siis ennem näpin seda arvutis ja tuletan jälle kõik asjad meelde, kui hakkan selle autoga siin üksipeni sõitma. Ma Joonasega küll leppisin kokku, et täna sõidame koos, aga näed, pole meest, olen üksi. Aga siis võtame kaamera uuesti kätte, kui ma olen siin autos tagasi ja hakkame tegelema. Oi. Noh, GTR-i mees. Mida? Jälle see kaameraga? Kõigepealt uus GTR, nüüd vana GTR. Kõik GTR. Kuule, sa tead üldse ka, mis GTR-i mudel on see või? Ma ei mäleta, sa ütleski, see mingi R33 äkki või? Ei ole, 32 või? 2 jah. Eriti lahe. Aga mis teed? Tagatüüplisse panen teise LSD. Et tal oli küll mingi LSD, aga see oli maru lahtine. Okay. Et see tuskub. Startida tahab või? Tundub nii, jah? Ennem oli see häda, et ta ei saanud startida. Häda oli selles, et nii kui kuradi täiega minema pani ja kolmas käik, et hambad olid võlli pealt läinud, siis nüüd on siin ju see 8 AP, mida me hakkame koos teiega seadistama ja sõitma. Joonas lubas ise ka mulle appi tulla, et ma äkki saan laptopi hoida ja tema siis kihutab, aga sina siis põhimõtteliselt paned siis selle LSD külge, et me saaks siis teha kaapsu. 4 rattaga, sest sellel autol on tegelikult, oled sa vaadanud, tal on see nupp ka vaja siit. Jah, alati sisse ütke, et see nulli saad nupu välja, et saaks sisse sõita normaalselt. Muidu hakkab pooma, on ju. Et kui veel tavakast oli isegi võimat sisse sõita, nüüd on 8 AP, et tegelikult kannatab 4 kilo tuppu tulla. On juba, jah? Jah, päris mõnus sõita niimoodi, kruisida. Et mall on paar tiiru teinud sellega siin kuskil mingit skootrast sõitnud, kui vaja on olnud. Nagu inimese moodi ikka? Jah. Nojah, anna minna. Vaata sinna. Pole ammu käinud, 1,5 aastat pole näinud juba Lauri Sootsi. Ma käin nämmiga siin Dünos, aga kuna nii palju aega on möödas ja mina lähen nüüd pikemale puhkusele, siis on mõistlik üle vaadata, et see käib ilusti, töötab ilusti ja juba esimesed tõmbed on tehtud ja tundub palju lubav, nii et teeme siin natukene tööd, krutime, ta on siin muutunud summutit, veidikene sisselaske jahutust ja asju ja see eeldab siis kohe, et teeme ka siis failisse väikse muutuse ja korrigeerime siis kütussegud paika ja siis hakkame juba pöialt hoidma, et võistlustel hästi läheks, aga tegeleme.
vaata, kui sa vaatad. Nüüd räägime siis nüüd tulles ja minnes, on ju. Nii, ja meil on nüüd siis 1,30, 1,33, 1,32 ja 1,35, 7 on maksimum. No jaa, pigem. See on umbes sinna kanti, nüüd sa põhimõtteliselt vaatad, et enam-vähem ole skaala 1,4, siis ongi kõik hästi. Et ja siis, kui me läheme siia üles näiteks, kui sa sõidad, siin ongi need üle 20 hobujõud, 22 hobujõud on vahet nagu siin üleval otsas veel, tegelikult on niisugune nagu, kui sa vaatad piike, nagu maksimum on 10 hobujõud vahet, aga see on ainult selle maksimum koha peal, seda sa ei sõida. Sa sõidad siin ja siin kohas on sul 20 hobujõudu kogu aeg rohkem, absoluutselt kogu aeg. Algus on ka natuke parem ja siis... Noh, jah, see tuleb süütest ja boostist ja kõigest, turborõhk on rohkem juba selle koha peal. Aga jah, põhimõtteliselt näed, siin on 148, siin on 168 selle koha peal, et need on ratast, mis meil ratasse jõuame. 20 hobujõud peaksid tundma. No nii, valmis ta saigi. Vaata, kus on ka töömesilasi. Siin on kuradi tuba on täis. Möll käib, võetakse ruttu maha. Aga lõppes hästi. Masin töötab nüüd sutsukene lahjema kütuse seguga. Ennem ta oli need summuti vahetused ja sisselaske muutused ja kõik. Oli kütusesegu veidi rikkaks teinud ja tal originaal lambda ka tegelikult ei tööta. Et kruisialas selle ka uputab, aga sellega tegeleb. Lauri ise praegu minu poolt sai siis seade nagu fine tuunitud selle summuti ja selle sisselaske jaoks ja nüüd siis ootame ära, kuidas võistlustel ka läheb. Nii et üsna põja on siin üks samasugune kännem ka pingis, nii et nad ikka siin suve jooksul käivad, ennem seda puhkust tahavad kõik kasutada mind ära ja siis, et saaks pika suve ja siis saaks veel ka sügise ja talve ka lasta, nii et ei pea enam siia tulema. Aga teie, subscribe, like ja minge vaadake võistlusi.